football sini kaisa unity hai football ini sini kaisa unity to ke terus kamu sini kawe table bohai sunjida no sabu bohai ke rola tapi sini siap sabu Bapak FC kong ada yang mana Hambai sini median tak songno sengkinero putung laiman ni kyong hai sini TTA di sini Honorable CM Sir bo sini amsai ni joto khela thangkrung ba player roknos bo hamjangmani bai jengno jersey tabu bai ke white ham khaibai rokha ingke bono sengtini sini kila block committee YTF ni ungoi jeng bono baglaimani o panda khalaimani ke sengtini prai 32 32 han seng baglailha ke jotone je aro phaini rok khadung khaja khabi sini honorable CM te sini bubagrano hambai rowoi jeng tabok sini kila block YTF jotone khadung khaja khabi tak program pailai magro